Yeah, Gloria, ça va? Meze neza. Witoye bien? Uzi ko nanje kubaraba. Nanje kubaraba twende mu kirori. Nta makuru. Kubera ko nzi buri munsi mwebwe ntari nzi kubashitura. Mutumva ko mukeneye kuryoherwa. Nawe urakunda ibirori. Eh, kula lao ngali mzima. None nzogira ikirori ndi gufata he? Basi buki hari mite Gloria. Bene ubona ko amashuri yegere yageze kandi bikwiye ko tuza turafatika twiga. Amashuri agera. Mu mutwe we hari ibirori na gusa. Information we yagushikirije. Shenda kana kimwe nzi. Bari baguhaye umwaka wose. Yibaza ko akiri muri secondaire. Eba none ko hageze n'ingoga. Kandi ari nkeneye kuryoherwa shana, nifise ama programme menshi. Menshi yo kuryoherwa. Ahantu nkeneye kuja ni henshi vraiment. Twe twari tugiye kurya kanyuma, twe twari tubizi ko tubuca. Basi ko mutari mwanambwiyeho ko mugenda nanje sinigwe ndaza kubarondera. Kubera tuzi ko gufata umwanya muremure, niyo mpamvu tutiriwe turabikubwira, ahubwo tugenda dufata akanya gato Gusa amace twiga. Muranyishe vraiment, kw'ishuri hageze. Tugende nyine ngira hanyuma ntabwo nsa ndabona. Tunyaruka ngo n'akavura. Oh my God, ishuri hageze. Jamari mwananje. Sabwe mama. Urabona ko umanutse i Bujumbura ugiye ku gikorwa kimwe kigaragara, utwawe n'amashuri. Ntuzoshike i Bujumbura ngo wishinge ibirori by'i Bujumbura, ngo wishinge abakobwa b'i Bujumbura, ngo wishinge ibintu byiza cyane, ubone amatara, ubone iki, uca utangura guheba amashuri. Akira ishakoshi ugende amahoro, ugende n'Imana ikuja imbere. Mama, izo mpanuro mayi nzozikongera. Mama, uburekere bw'uyu azokumara amazi. Oya, nukuri ndizeye neza ko azosiba. Amenye ko atagiye kwa Mama, nyina. je nzoba nawe ngiye tugende. kwiga gusa, nta Urazi ko bindi utagiye kwa nyoko wewe. Nta bindi bizabinjana. Uzotwagwa n'amashuri. Abindi wihaye byo kwirirwa uraja gukina umupira sha. Je ngiye kwiga gusa. Eh. Mama, reka ndamutware. Mutware mugende amahoro. Ariko uzoza ko ndamutse. Yacu kumutina atemberanye kwa shitwe. Eh. None wewe Ogi. Eh. Bimwe wahora wizanisha ngo mama mama wambike bye inge. Basi. Bye. Hey. Bimwe wahora wizanisha mama wambike inge. Hoye tumanuke tuje gufata inuza hariya. Mba ndakubariye inkuba zibiri ntizisangira igice. Genda inyoko wanyu, iyo ngiye kuvuga muwe muratekereza. Anita, amashuri aratangwa. Ega mama, amatelefone barayakoresha kuri université. Nta ngufa, nta bujuju. Umucyo utondana kuri université na telefone irimo. Turazitondana nyene. Ega mama, ntacyo biba bitwaye. Amahoro. Boîte uno munsi muzihagarike. Mama, twari y'ijoro ku murango nawe birafatanya n'amashuri kuko niga We narakubyaye, ntiwambyaye. Tuzora tugenda muri Mwe weekend. mushaka muze mumaramaze, nimwige amashuri muyaheze. Mwese narababyaye mwavuye aho. Ndababwiye gusa ikirori gihagarare. Urabona njye ko mugenzi wanjye yarabyaye, kubera byari bibaye ngombwa ko afata akanya nk'aka ngaka nk'aka nkababwira ni uko ntimuze mumaramaze. Bajya bavuga abantu ngo ugiye yabyaye abakobwa ntacyo bazomumara. Ushaka muto kwamenyera babaza ko bavuga ngo nabyaye Nangwe abakobwa ntacyo mama bazomumara. Baguhenza niba bari muto ngo telefone igasona itanu tugaruke mu rugo rwanje kandi barabizi. None bibaza ko ntabizi? Narababyaye, ntimwambyaye mwese. Tiana nawe. Ndabazi. Tiana nawe ari ibintu bizima mama ari guhava avuga kugira ngo baze ko None tugira ndabizi. amashuri. Ah, mumuruke, ndabizi. Mama, nareke kubaza kwigira umweranda ngaha. Gusa nimba Ese turi abana muzi neza ko b'iwacu. mushaka kwiga, ubu ingingo ngomba fata, muzoza mujya ku ishuri, telefone muzozimpa. Eh mama, je nabyumvise n'ukuri, nta kibazo, telefone ndoda ndayisiga muhira. Umva, ndakubarira ikintu kimwe: telefone nzoza ndazisigarana. Mama, ariko none ibyo wavuze ntitwabyumvise, none kuvuga ngo Wa mukobwa we, ndabona ko ufite akarimi karekare. Noneho wowe Cynthia, ntiwuyubaha mama. Anyubahaga mwana, ndacyubahitse. Mama, basi sigira amahera nza kuja muri salon kwisukura. Nta kindi wewe. Nje kubwira gusa. We gakibondo. Turavugana ku mugoroba ugarutse. Ngiye kuyorotira, ndayazana. Sawa mama. Naheruka kera. Arubaka mu rugo kweli. Senge yawe. Meze neza. Naberewe n'ukuri. Ngiye. Guma wivyibuhiye bashahura. Impuzu ntizikintu. Zigikwiye. Nta n'ukuri ndakumpamagara ko ushitse. Ubona ko nari ngiye. None senge none aha si muhira. Erega none kuva harya no ngaha gusa nyene nuko nari mvuye ruguru kwa mama. Cyangwa warabaye umugabo? Asha nguyu yarabaye umusore. Na hehe n'amashakoshi? Naye ndamuzanye nyene ngaho iwawe. Asha azotangura ishuri ryari baramuronkeye ishuri kuri kaminuza, bambwiye ngo aze kwiga hino. Rero hariya mu Cankuzo hariyo ivy'intuze, ivy'ibindi, ivy'indi myuga mishasha yatanguye. Sinzi, uyu rero ashaka umwe aca mvuga ati wanje rero ana nibera mu gachambrette, aca mvuga ati reka ndamuzane wewe ngaho iwawe. Urabona senga ingene asigaye angana, usanga nabo abakobwa biwe rero bavyara barakoze utuzu barya imiceri n'inyama sha. Imiceri n'inyama. Eh. Nzoca ntagata ngira ndagukumbuye none ko wari waraduhevye. Ni mugiye Imyaka kumubona. 2 yose utaza kuturamutsa. Kamara ikigongwe muzinga. Ngira no muhira no kibuka. Hatari azoka mumubona iminsi yose senge sanyene ni hatari. Siyo nigiriye. Mbasi inyuma mfise gahunda ngiye. Karibu mu nzu banita niho bari. Mbe Anita asigaye angana gute? Oshi ne ntumubona aho usigaye ubaza utubazo. Genda wa mwana umvuzanye amajambo menshi. Genda, banita niho bari barabakira. Basha na jewe reka ndabarabe ndabaramutse na jesha ngenda nca nsubira inyuma. Hodi hodi ngaha. Minani, erega nari ko wansize. Oya Selemani, iyo ngeso nduragangarara mw'ibarabara siyo. Wewe bazokuroga mu maboko, ubonye wese uramutse uhagarara. Uwo utazi uramutse uhagarara uzogira ikibazo. Nuko byashitse mbama ntibizosubira basi. Ewe. Je iyi kayirandambiye, iyi kayirandambiye, iyi kayirandambiye. Gute none mama yokwanga kuzangurira amakaye? Eh? Ndasimira UNICEF kubera iki? Yarampaye amakaye. None muri université bigisha amakaye? Eh? Muri université bigisha amakaye? None ivyo ni biki? Iyi ni syllabus. None ari syllabus none? Mu ishuri babonye bangahe bafise amakaye? Ni jeje nyene, itamamare.com. Minani, akaruguru nikaguheramwo, eh? Akaruguru nikaguheramwo. Eh? Akaruguru. Oya, ruguru nyene nikomperamo kubera n'ubundi ndacakunda ibijumba. Nkakunda intete, nkakunda ibiharage n'ibigori. Oya, tubireke, tubireke. None agishasha? Eh? W'ishure basi. Ye, reka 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 reka, sinarinzi yuko i Bujumbura hari utudemu twitera ifreseri n'ubugesera bukaduka. Hiwi. Yo, ni mwari gasuri nigamwo hariyo ubudemu. Yoho. Nahora ndi umupore, urumva, ubu rero ngiye kudukorerako. Si bya bindi mama yacu ahora atora inkoni agaca ndaza inyuma y'urugo. Uno munsi nabashitse Bujumbura, sibyo? Uno munsi nafashe ingingo yo kuburya ndabuhekenye. Minani, waje kwiga cyangwa waje kurondera abakobwa? Eh? Waje kwiga cyangwa waje kurondera abakobwa? Oya, byose birakenewe, reka nimagiriranire. Minani, abavyeyi badutumye i Bujumbura twige kubera nitwaronka akazoza k'iwacu keza tubafashe. Noshaka bagume barima barima bakuzanira wewe gusa? Eh? Eh? Ewe, ahubwo hari akademu kampaye mapu kansabye 2000 gusa. Kwanza Jean Marie nawe. Eh? Oya, ujya nawe ntibyaramucanze muhungu, hajya usanga ubwenge bwarafaranganye. Abantu bora banywa kajya akantu gafumba umwotsi, burya kugira ngo batere intambwe biragorana. Jean Marie yahoranywa. Inde? Jean Marie. Yo ntitwari dusangira. Eh, urya ni kongwe. Jean Marie sinari bwamubone, nubeshe. Iki? Jean sinari bwamubone Jean Marie anywa. None jewe ntarunywa turi kumwe, wibaza ko ari kumenya ko marafata ko? Basi ibyo bihere, twe tubandanye. Gusa ingorane afise ni imwe, urya azova icamwishe ica nyuma. Abo kuza kurondera nabo abakobwa. Oya ye, jewe harya sarana ubwenge. Sawa. Eh, sarana ubwenge. Aje kwiga, sinaje gufyina. Eh? Tugende. Turaduhekenya utwana two mu muji, eh, turagotwa turatugera ehe eh, kazi kawe yenzokureka mama yangu. Muzongwaza ibisazi. Ntimujya kw'ishuri. Muri icyo cuma mwisigiye ntimuheza. Ndabarihira amafaranga, ndabazindura ku mashuri, muka muzongwaza ibisazi. Kw'ishuri ubu nyene. Nyene mama ko hashavuye. Uraza hano akabahamagaye. Heza telefone. Mama, ne kuri université baratwaka amatelefone. Neza amatelefone. Mwirirwa mu matelefone ntimwige. Cynthia nawe iguhe na telefone. Nimwozitanga je ndabasiga, sinemera gucera. Iki kibono ndazi ko navyabagarariye. Cha telefone. Niba utwara inyoko nakuvyaye, neza telefone. Ngira iyo telefone yo yakuvyaye. Nasize mu nzu. Hereza telefone yiwawe. Mama, je ndabasiga, sinkuma ndababwira. Ngeze amatelefone yawe, reka kuteza Mama, induru. telefone nayisize ejo, warambwiye ngo ndabyumva. Senga. Umunsi mwiza byo naje kwitegura. Ugiye he? Rindira wenyene. Telefone we narakuvyaye ivyo wamvyaye. Hereza. Mbe telefone. Muyiryamiye. Hama wewe. Jewe nta telefone mfise, ndagiye rero, turaza gusubira. Oya. Ujya kw'ishuri. Mwabakora mugende kw'ishuri. Amazi ahari. Nige ngende subira mu nzu, uzogenda kw'ishuri. Aho dukorwa tugomba gukora ngaha. None senge sinari kuyavoma basi ngarutse, ko twarase amazi yo koga, niko sinobigakora ngarutse. Nakubariye subira inyuma, ntujya kw'ishuri. Uno munsi baratanga ikibazo ca mbere. Mbe muhugu iyo njyana wayikuye he? Ndavuga nawe ukavugiriza. Subira indani ugende ukora ibyo ukora. Senge, ndagusabye sinsiba ikibazo uno munsi. Hewe, vuga inshuro zinga. Subira indani ugende uvoma amazi. Gere gisa. Bakubwire ko mu gisagara ari ukuza nyine wagurinda wagurinda. Ngende kw'ishuri, ngende kugira ngene gisa. Ubu nyine nkeneye kubona amazi. Kw'ishuri, kw'ishuri, kw'ishuri. Uzoyiga tuzoraba. Hatayitwara none wakomeje kuyikoza ahubwo. Reka, twari dukeneye amafaranga ari muri Lumicash. Ntaco twari kuyakoza. Yo kuba wigira marayika buri mwanya. Kutabimubariye ahubwo? Ndabimubwira gute? None si itegeko yasohoye umuvyeyi, mupinge nuko papa atawukihari. Amajambo make rero. Ahubwo nyene jamari none ko ataje? Kutamuhetse niba wari umufitiye impuzu zo kumutwara ku ishuri. Senti yakura umutima mubi, ntubona ko umengo mama hari ukundi kuntu ariko aramufata? Hari ukuntu rero kigira akamarayika. We ndiko ndakubwira ko ushaka kugira marayika. None si umukozi wo muhira. Kandi yagiye kw'ishuri, yamanutse avuye Ah, ruguru ivyo agiye vyo kw'ishuri kwiga. ni iwawe. Agize Ntagira gusa gusa, aca aje aryama ku yikorera. buntu, abandi ntibaze bakabapangira bakariha inzu, ajye ku buntu, yige ku buntu. None aho wumva ariko ariga? Ari aratonda n'umunsi hameje agasiba kugira ngo akore ibyo mu rugo nyine, amanze ishuri. None tuzindutse turabikora twebwe, ntitwojana kw'ishuri, hanyuma ibindi tukabikora tugaruka. Wewe ujejwe iki ngaha? Wewe ufise amaraso ya mama guhera mu ruzara gushikana mu mushatsi, ufise ikibingi ca mama. Mama akatubuza kwitwara na telefone, hamana uriko uravuga ibindi vy'uriko uravuga bijanye bitanakuraba. Misira ntibambuze kwinjira ujya mu prof dufise arakazi uribatse. Genda unyaruke ahubwo. Mwebwe muciye musiga. Ah, mbere wabona Turitonda, washaka tuca twigira no mu bindi n'aho amatelefone bayatwaye, ntitubura amafaranga twe kuja. Nakare je nari kwigira muri telefone. Sawa, reka nigiye. Oya, je ndatonda kw'ishuri, tugende kw'ishuri. Akura nta banga. Ndagiye, je nagiye ku ishuri n'umunwa wanje awuzi. Jama. Usigaye uvomera amahera. Usiba ku ishuri kugira ngo Yesu we. Hasoni. Oya, kanda karaturitse. Geza mu kuvoma. None mwe ntimuzi ko amavu ahabatse? Pole sana, none kubera ko sijya ku ishuri, Jama. Ni irya Mbeho. mbere ntiyama yasivye, erega si irya mbere. Mbeho. Ku munsi wa TP niyo siba nukuri. Mwayikoze? None. Ariko twari gusaba kubera wewe. Twakoze kandi hewe. Twarose nk'ayo manota nukuri. Wahomvye. Ndabikubwira. Rero ibi ariko aravomera mu nyene bisa. Muze murironkera iyo amuzi ayo ngo ntimwari kuza muranshinyagura. Twayamenya gute utayatubariye? None wowe zidumu zibiri n'igihe nari wacu cyose natwaye idumu zibiri. Watwaye? Terura izinyo wumve zingene ziremera muri mwe, ninde wabishobora? Ntavyo menyereye jewe isuka yanje shaniyi. None ico nico cagukwiye ruguru kuza guterura amabido? Nagira waje kwiga. Yamanutse guca 100 100 kwipika. Zama ndagusha nukuri. Karakunaniye. Ahubwo ni nimba munkunda nkuko twigana, ni muntu wazi bidini mukoreye muhira, hama turaba turavugana n'ibindi, munyereke n'ibyo mwize. Ukuntu ubwonko bwacu burushe. Banza urabe kwanza ibiganza byacu. Ucora n'ivyo vy'iwawe. Jotera ayo mabido. Rwana n'izo bido zawe. Nacyo si ushaka. ugukomera no gukomererwa. Ibyo birakuraba rero. Soko Rwana n'izo nari bido ngomba- zawe, turigiye turareko shaka tuje gufungura, tupeke ku kazi gakomeye. Ngaha mumariye. Kumarira. Nta n'ukuntu wareka n'ibidini. Nubundi wari ukorege wari uduhereza twigiye. Bamureka umutima mubana nk'ibizobashikira umunsi umwe. Ko wiraba intoki? Sengereka nasanzeyo benshi, none senga izi zose nje ndazimesa. Urazimesa ugiye kwibomba urarayo? Erega nasanzeyo abantu benshi, hari mirongo. Kubare urazimesa kandi ukurope n'inzu ko abo ntibakubwiye ngo ndakurere, uzojya ibyo wabwiye. Reka ngende. Umva ndakubarira, reka kumfyura kw'amaso mpembe nyuma y'amasaha. Sengereka ngende ku ishuri basi nige na bikeyi ba. Ndiko ndavuga nawe ukavuga. Nakubariye mbese izo mpuzu uca ukuropa inzu, kandi sinkane u Rwanda rutumva. Kevin, ndaguye ndagarutse. Jama, ni wewe? Ariko jamari aho kuri nasoni ufise, kandi uno munsi twakoze icigwa kiryoshe rwose wewe. Oya, kwanza ibi bintu ariko arakora. Uriko uramesura. Ariko mana, abavyeyi ngo baravyara. Erega wabona ku ishuri kumwe nyene ihagarara ko kavyimba. Yose tugeze muhira umera nkuko. Ariko jamari None kumesa n'icaha? Yesu we, uratungene nyoko wawe arindiye diplôme ngo umwana we aje mu gisagara kwiga, wamusabye kwigira mu gisagara yarakurungitse. Ibi byagusamaje. Ubu rero usigaye uri umuboyi wewe, ehe yo. Nibase bateze ninda ngo mashemo nindi. Ariko kama jamani ndiko ndashima ko Namba nabibona neza inge. Aho kumbwira ibyo mwize muri. Ubu kweri nyoko wawe yirwa mwitasha ariko arondera wowe ivyo ufungura, ariko akuronderera akaziza kawe kejo, ariko uri muri iyi. Ahubwo bigenda gute ukora akazi k'ububoyi n'ishure ukabishobora? Ariko mwana wa Muhungu. Kuma mumfasha, murazi mwe murazi ko tuva hamwe. Tugufashe, Namwe ni muri abanyamuji. Ndavyo biduhanze. Waje byoroshe. kugira ivyigwa, waje kw'ishuri wewe ntabwo nasomye. Reka nari maze iminsi ntamubona tuto kwishima none umuhungu habaye iki? Reka tudasohotse njya murakora mesura. Erega N'impuzu z'abana n'ibirato babumve. Umvekeza igihe mwigisha musoma nari nibaza ko iyo bagwaye. Hewe, aha rero twari duciye twibaza yuko uremvye kugira ejo tuzotwara amakuru yuko ugwaye tukuvugire. Uwo mwana kwishura n'amafresha bafise yageze muhira aceceka ariko kamera y'umwana we ahubwo ndumvise ikigo. Basi nimuzane izo document, basi mumfate none. Tugufashe. Nako twogwa document ngo uriko uramesa, tubwire tugufashe kuri iyo micokochoko yawe uriko uramesura ngaho. Aho rero. None mwigira abanyamuji, murazi yuko tuva ku gatumba kamwe kandi. Oya jama, tuvugishe ukuri, tuvugane mu muco. Wowe wagiye kubyitera ubibona Ah, aya mahera baguhemba rero yakorere Je nama. cyangwa uhitemo kimwe. Nta mahera ndiko ndaca, Kevin, nta mahera ndiko ndaca. None wumva twabisigura gute rero? Ibyo sinumva ingene nobisigura. Hewe, amakuru ashitse nayo kwa nyoko ararashitse, aho rero niwe wicare ngaho ngo uriyo. Aho usanga ariwe yakorofye ibyo mvuze, usanga ariwe ariko arakora asha, amakuru ashitse nayo. Ahubwo je natangaye. Uraza kubera ko utazimesha. Abana abandi biki ngaha niho muhinduye amashuri, ngaha niho muza kwiga. Tubwiye ko mama atigiye ubwarimu, atari umuprofeseri. Mushatse kwerekana iki? Wari umuprofeseri, yarafunze out. Jama, kumva ubaye ahantu hameze uku hagaye. Ego kweli jama, impuzu urafata impuzu y'irangi ukaza kuzicangana n'izo mpuzu zawe, ugafata impuzu z'amarangi ukaza kuzicanganya nazo. Uri kuvuga iki ngaha? Urazi inzira yakuzanye? Urazi inzira yakuzanye? Bakurungitse ngaha kwiga, niho hari amashuri y'iwanyu. Sohoka. Jama, pole sana nyamba ubaye ahantu Musohoke hagayitse kandi nk'aha. musohoke mutaraba inyuma. Wamko uvuge amaka ni muhira no kwereka. Urumva uriko urazana abakobwa baze barantuka, wazanye zirya maraya zawe zize kunuka jewe. Jamani, wazanye maraya zawe zize kunuka. Sije nabaza. None baje gukora iki? Ko ata musi n'umwe nabwiga ndababona ngaha, baje kunukira ngaha mbera ngo gende uruzingo. Ushatse kwerekana ko tudasuma. Ibijumbu wamanukanye uvanye iwanyu n'ivyo. Hari umunsi wana duteka ibijumbu ngaha. Urumva je sinjya. Urumva sinjya. Niko mvuze. Ntiwazize kunuka umunyana ngo je sinjya. Sinjya ubuze umunyana, reka mama araza kuza. Ngo je sinjya iwango sinjya. Sawa, uraza kubiraba. Ukora Imana. Urigoroye? Aho nigorora. Aho uragiye kubera inzoka iyo yigoroye ibigiye. Mahama, we muri tepe waronsa ngaye? Yo! Kwica umuntu. Jewe we washoboye angahe? Yo, je muri tepe narose yose kuri yose yose mama, yose yose mama yose. Mina, reka kubesha, we ndakuzi. Jewe je nicamamare, tora tora yose yose kuri yose. Nzana ndabere. Yose mama, yose. Raba. Niba mbona none tepe Yose mu bipapuro. Tepe korera mu bipapuro. Kuma ibi bipapuro shai ndabikoze. Wewe warayinze ma sinabikubwiye. Ubwenge bwiwe buri ku bakobwa, ubonye rero agakobwa kigiye imbere mama ucupfa. Minano uravunika. Izo zirahenga mama. Yo yo. Ko turaganira. Hano. Nibi. Cynthia, dutaha. Nibi. Ufise amaguru yose, ufise amaguru yose. Atemera uburyo twese twese. Ni wotaha none. Kugenda mukabirya mukabirya. Cynthia, dutaha. Kandi wibuke ko utasumba nta mahirwe. Cyashitse kera, cyashe kera. Uriko wigumiza aho kugira nica nawe. Nakujya none kujya kurya. Taha kandi wibuke ko genda mukuru wawe. Uri mukuru wanje, ariko uriko urarenga ku mategeko mama yavuze. Uriko uraca iyo uca. N'amategeko yo muri Bibiliya barayarengurutse ya mama wawe. Ese Cynthia, we bawubaha mama. Uriko wishinga abo bahungu abo. None ntiwogenda nibiki? Uzi konsomasoma amagira kuri twebwe. Urazi ko ubu Anita ari muhira yashitse kera. Kandi zuranyubaha je ndi mukuru. Kandi urazi mama yavuze yuko dufungura ariko twese dukwiye. Ngiye kumubwira iyo uciye, turarya byose tumare. Uramenye iyo uciye. Mukogenda iyo uja. Yagiye, ngiye muhira. Ndindira ndindira sasa. Ewe, umubwire mudoga mbikire ubugari. Na za sombe ntazimare, je yateze isombe ziryoshe. Sister, ni sawa. Urameze neza? Erega harya turi mw'ishuri murandaba ubukobwa bufise indero, bwarezwe indero muco kama, urumva casanga wuri uwa mbere. Wabonye hamwe nagenda madamu ampamagaye ku kibaho, ebana wanciye impande, numva ubusogi butanguye kujugumira, urumva ebana numva umubiri wose urahagaze kubera wewe. Avu rero mama ufise intege nimba uri marayika. Yo mana we, yo sita, nukuri uri mwiza 100%. Mama yama yambwiye ko ndi mwiza, ko mfite intege nziza mu bana wese tuvukana. Ewewe, oya, biraboneka yuko na nyoko yakubyaye amaze iminsi afungura neza nk'ibintu vy'ivyamwa, amavoka, amapasteke, imyembe, vya bindi rero, vya bindi nimba ari amufe urayazi? Yo, Amupfe ndayazi. Ya yandi aba mu kibira. Gusa nawe uri mwiza, siko nanjye mpora ndakuraba. Mana we. Ndakuraba n'abandi uri mwiza, amaso meza. Yo yo. Umenga uri Yozefu. Nukuri ndashaka ndakubwira ikintu kindi ku mutima. Sista warayi, jewe ndagukunda 100%, 100%. C'est vrai? Warayi. Nanjye ndagukunda gusa. Nukuri. Cyane. Naguma ndiyumvira ukuntu nzobikubwira. Gusa nawe nabitse kuri ndabikubwira. Ndagukunda cyane. Urankunda? Cyane. Yo mana we, yo mana we, urankunda bébé. Yo yo mana we, yo chérie, uri umwana mwiza, ibyo uzonkorera birandenga, urazogoma ngaho wambaye ijipo mu gusibanga bikandenga, babera bakugamba bakurimba, babera bagara babereka babori sisuri kiri wa mugamba gahorana, undi umwana ari so nice nka wewe, anyumira nyonyowe night na wewe. Nukuri jewe ndagukunda wale. Umbiriza chérie, jewe uko wemeye gukundana naje nzogutagatisha, nzogutonesha. Ruguru ndafise ingurube, urumva, ndoroye ingurube, ruguru ndoroye ubukwavu. Yo, imbeba z'ikizungu mana, wari urya ububeha bw'ikizungu? Nta mbeba z'ikizungu wari urya? Ariko ndafise n'impene n'imbwa ihora izirarira, ngiye kuragira ndaboha, hama nkataha igasigarira ziragira yonyene. Bébé, icyo uzoshaka cyose ndi capable kukigukorera warayi. Basi bamutunze inka. N'inka ziriho. Yo, reka, mfise inkizi zibiri kandi zose zirakamwa. Yo, uretse ukuntu duhora tujya kugura amata imisi yose, ubu nsinzosubira kuduhora njya kugura amata. Udashobora uza urayanzanira. Nukuri urumva, jewe nagusinyiye akabido k'amata, inka zikamwa menshi, inusu y'amata, inka zikamwa makeya. Yo, nanjye nzoca mbyibuha. Uzobyibuha kuko uraboneka ko ufise umubiri wo kubyibuha. Nzoca mbyibuha tukareba uretse akabido kose k'amata. Nzoca mbyibuha, duhora tunywa honyine inusu muhira. Chérie, ndagusohokane kugurira urutuyuyu neza, ngenda gusohokane ndakugurira urutuyuyu wibururukire. Urutuyuyu n'uru. Urutuyuyu n'uru. Urutuyu naguze urutuyuyu, inzoga y'ibitoki, urumva, ugwagwa canke Tubwize iwacu ntabyo duhora tunywa. Hama inzinya nayo ntayo moramo. Ntabyo nzi jewe. Uhora unywa iki? Tunywa Smirnoff. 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 Igurwa ngahe? 7000. Indwi. Wumva. Indwi, 7000 mbenda bijya kangahe saa sita 7000 wowe bijya kangahe? Oya, nariko ndiyumvira ukuntu nzoza ndagusumira ntangarasiyo. Waraye, tugende, ifaranga nisi ingorane mana we. Jewe amafaranga ndayafise, sifise amahera ko amahera urayarya agahera, ariko amafaranga one money is money. Chérie, nari nibagiye kubwira. Yego. Urazi kuririmba neza. Yo, urakoze bébé. Yo mana we, ako n'akaririmbo buce nsohora n'umutipe bitwa Kingston yavuye mu Buganda muri Kampala. Yereka nuko bébé. Yewe sister, ibyo bintu byose ni wewe? Mana we. Ibiki? Hindukira ndabe. Yo mana we, hewe, je burya rero nama ndakubona kw'ishuri ugenda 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 ugaruka ugenda ugaruka, uno musi ho wanyarutse kweri. Je burya rero naciye kwa Rubyobo guheke kumanura kembe. Dore kubera kugenda urarira mw'ibarabara. Uri umusore ngana ukugenda urarira mw'ibarabara. Nyene vyapfashe, nasanze nyene vyabaye. Ntibiki vyabaye byo kurira mw'ibarabara? Nasanze vyafashe. Aho rero wawuguriye mw'ibarabara uwo mwembe? Nawumanuye ku giti. Basha, uriko urateza isoni abanyeshure kabisa. Umunyeshure wo muri université niwe agenda ararira mw'ibarabara kabisa, uriko uratumara amazi. Oya, nyene nabona abantu bandavye nkaca maze nkawunyegeza nkaho vyika mu mufuko. Utawunyegeje. Jewe mbonye ko utawunyegeje. Oya, mbonye wabiha ama nukuri. Je nakubonye. Nawe ndakubona gusa undengana, ariko uno munsi ho nakubonye bice biranka. Ngira nakubwira ikindi ku mutima. Hari umuririmbyi yaririmbye nturare utarivuze ibyejo bimara bejo ozunda akagutanga akarikocora. Rero nanjye ngire ndarikocora. Vuga numve. Nukuri jewe n'umutima wanje wose nakubonye, umutima urambwira mubwire yuko mukunda. Nanje rero ubu ngira ndadudure ndagukunda, kuko hajya ku ishuri, hajya mu kigo, jewe nahora ndakubona bigabikana nako nakubwira yuko ndagukunda. Ubu rero ndakubwijeje ukuri, yo umutima wanje warawutwaye. Ndagukunda nuko niko Imana urukundo rurerere warahijana nakubwije ukuri. Ugomba ukorore n'imiseru neza n'amosozi ngo urankunda. Ni urukundo nyene. We nta gakobwa nakubonye mugendana, agakobwa kembamba k'inzobe. Kajya twama twagendanye. Ah, none ushaka ko ikemba kwama mwagendanye? Kajya turagendana, mugabo ni kabyara kanje. Urumva ntabwo turi muri mahaba, oya. Mugabo wewe ngomba ko tujya muri mahaba. Mabati. Uri mukuru ujya mukobwa ntimukunda. Oya, ujya ni mubyaranje. Ni wanduza akamanura. Yego. Ntabwo dukundanye waraye. Yego waraye. None nka wewe n'ukuntu ndi mbwembamba. Urumva abagore bavyibutse bakunda abahungu bembamba. Nka wowe uri size yanje. Urumva? We ndugana nkakumanukana mama. Yo ukanjana kumuzina nawe nkakujana ku musenyi. Urumva? Tukajya kutanganika, tukajya akayaga. Yego mama. Kuri Tanganyika hose twogera. Yego. Umbwijije ukuri ujya mukobwa ntimukundanye. Nukuri ntidukundanye waraye. Ah, ntacyo tumara nje ntagukunda. Urankunda? Ukundanire. Urukunda ruga rutavangiwe. Nshaka umuhungu akunda niko nimereye. Yasa, shaka urukundo rutari urw'ubugari n'ibiharage batekanye. Nanje umvanze. Yego. Nturamenya. None no kuvanga ubaye ubuyi n'isukari. Ivyo uciye ujamwo. Kuvangana ntavyuzi. Basi kunca inyuma uronderana. Oya, nzoreka kuguca inyuma ndaguca imbere nta breme. Nangorane. Sawa nta kibazo. Ndaguha kembe. Ndemeye ko dukundana. Oya, je siniganda mwe barabara. Uzompera kuri Tanganyika. Nta kibazo. Ndaguherekeze canke mbandanye? Oya, je reka mbandanye ntawe nawe bandanye utawe. Oya, reka ndaguherekeze. Je nta kibazo. Ai, reka ndaguherekeze. Oya, uno munsi ubugari bwa saa sita mama arabwiga. Mama doga arabwiga. Oya, aho kurinda, aho kuri umugore hakurinda. Uno munsi iwanyu. Mama, basi. Oya, oya. Urana hajya hantu ubu urugendo rumbereyemo ibirometero ngira nka bingahe? Nimba ariko bana nari mperutse ku ishure sinzi impamvu. None ndakubaze Hano cyane umva wowe ufise ikibazo ikihe? Kuko umaze iminsi udatonda ku ishure. Bamaze gukora amatepe atatu ntakora. Je nari nzi mbere ngo uwo bugwaye kuko biratangajije cyane. Mama wawe nawe aguma ambaza, antelefone ambaza umwana wanje bimeze gute, nkabura nico nishura. None kutaraza kumama kuri telefone basi tuvugane. Je narakwandikiye ryari mbona ntiwishuye nca ndabiheba. Nyandikira ata telefone ngifise. Rega je ntavyo narinzi. Telefone, nta telefone ngifise. None ijya telefone. Wewe ubwo waheruka nkifise ruguru. Kajya karagiye ijya nimero n'igipasi. Yo pole sana no. Je kuva namanuka i Bujumbura nta telefone ngifise. Honyene je ndakubwira ahantu uno munsi kuba natonze ku ishuri ni kugihamana. Ujya musenge wanje nahengera atari hari. Ejo yagiye yaraye kununze ku masengesho hari ukuntu igira ngo arasenga. Umunsi nzinduka ngenda fye iyaza kuba ari hari. Ntabwo nari kuva no muhira. Uzahumva ngo genda kuvoma, uzahumva ngo genda kumesa, ibikorwa byose bugenda umukozi. None ibikorwa ntiwabikora basi uvuye ku ishuri? Uvuye ku ishuri, twita nito ibatse. Byose byamereye ko afise ibikorwa nabyo, ivyo bikorwa nta kintu bigikora. Urumva? Bibagufasha. Bizi kuntegeka gusa. Mana yawe. Urabona je kimwe nahora numva twaratwiga nimba cavuga ngo esclavage, ubu je ndi mu esclave wahajya ahantu. Oya, niwihangane jambo. Ahubwo je ndabona nzohepfa ndanayata, je nisubirire hariya ku gatumba. Ikintu no guhanura, ntuzube amashuri, ntuzuyahebe uko bizogenda kose, uze wihangane, ntuzube amashuri. Sha, je ntivyokunda. Iwe zibaze, jewe mperuka kurya, urabona mperuka kurya ejo saa 6 mw'ijoro, sinariye mu gatondo, sinariye, kandi nticyabujije yuko abandi bavyuka ku mishusho bagirane naje uko nyene. Jambo, uko nukuri. Reka shagwa, nimba ufise n'igihombo usigira mama wanaze kurungikira. Eh, mama twaravuganye ejo, yari ya Nyuma n'igihumbi nce kujya kuri resitora ngaho, wenda ndapfuye ahantu mva mu nda ndi vide. Ndaba ikintu nsigira. Ihangane jama, je nanje nari mfise amafaranga ngaha, ariko ntaco. Igore nta kibazo, Imana izoguhezagira. We nawe ngira barakugaburira hajya muhira, ngira nameze Je nabi. Nukuri n'amahoro, bimeze neza, bafashe neza, nukuri nta kibazo, ndashima Imana. Gusa jama, igihe uzoba ubona yuko muhira bigoranye, bidakunda kufungura, uzoza uraza basi ufungura muhira, hamutaha wafungura, uca uraba akantu Oya, nivyo ufungura. wivugira. Abantu bose ni bamwe. Wowe ahubwo wagize ico uronka, uzoza uranzanira nyene kw'ishuri nyene, urabe nyene wowe ushira no mw'ishakoshi unzanira. Ntacyo basi, nzoza ndabikora. Nukuri je ndababaye cane. Umengo muri abasirikare bo Reka mu nzira. Ndakuramutse naho wagiye mu musi bunyerere uvuye mu mugezi. Mbe womenya nyine yasohotse jama? None Una amahoro. Mwaciye kuyebayeba hehe? Ahubwo nitwe twokubaza. Twebwe twagumye mu ishuri, nawe wagiye imyaka tuguma tweraguza. Uwo ni ikibazo ciwe. None Aza nacerewe no gutagatanagiza, wowe uvuye hehe? Nuko mudafise ibyo mukora. None isaha zo gutaha ntizari zageze? Isaha 6 zigeze, mu isaha yo Reka gutaha. mbanze kwanza ndamusubire kumva ngo tubwire dufise ibyo dukora twebwe muhira. Twebwe mwere akazi kacu ni bike, umvise? Kandi ageze ko twoza ivyombo turavyoza, apana nkawe. We ngira urumu we hajya ahantu uba nyanga uhembwa amahera ku kwezi, ntiwocageranya n'ishuri. Mbikonze, wowe uvuye hehe? Nasohotse saa 6, amasaha yo gutaha yarageze. Wewe wiga mw'ishuri rya Niciye muri resitora. Vyo bibije mwabijya. Wahembwe. None gufungura ni icaha? Mwene mu mumeze namwe. Harya hantu nabonye ayo ugowe wewe. Ndi impuzu zanutse zangana uko. Ko urwama ngaha none. Nguru nayo bibana, nabonye azana uturiruzi ngo atora umese. Umve cyane amanyamafise ko njya kuba kavuze. Nenda. None mwebwe murabe iminwa gusa, murabe iminwa gusa, nta kindi mwumfasha. Ab'iminwa Aho mwaretse gusa. kumfasha, mwari kuva mumfasha. Ab'iminwa gusa, mw'ishuri baba bagomba kugira dege, naho ni navyo ubereye. Oya, nukuri kwima none umuntu nageze aza acerewe, gafatiwe na byinshi turamutahuranuwe basi ngo muhira tudufunge. Urumva rero ni nabadereke, sinzokwiga, nziga naho nazo bandidereke, urabadereke wewe. Yewe nari ndabukuye ubudereke. Oya, nukuri kwimana. None uritotsa muzi. Jewe. Ure gucererwa gutatagize basi uzomenya gute? Rega nibizova bikoroka biva Jewe mwijuru. ndacamuririra uratsonyene bijya bintu ko nabibwiye na nyoko. Bamaze kubibwira. Wibwira nde? Usigaye uri umumenyeshamakuru. Imana yanjye. Akugira icyo mumfashije, munza ngaho mukwita None amakuru. sinakubwiye Iminwa. Dutane muhira basi ufungure. Kandi nivyo. Rega shaka kuduhenda ngo avuye ngo muri resitora atavuye avuyeyo, birashoboka. Wova umuvugo, Igihe wova umuvugo. nazaguhitana nabonye nyoko yari karagira agatoki, ahubwo naraba. Turimo tugende, ikibi cyawe urihagarara ko atacu ufise, niyo ngorane zawe, induru gusa. Ingosha tusubire inyuma. Tutahe. Tugende muhira ufungure. None basi nta n'igihumbi mufise ngaho? Nakubwiye ngo tutane muhira ufungure. Ibyo by'amafaranga agira amafaranga ni we nimba uhembwa ubona yaje ukorera. Nyoko wako mwiwanyu bapangu muratunze, nta mahera ariho kurunda. Eh, wowe kwiyandagaza rero, kwiyandagaza. Reka kuza muribagira ko tuvuka hamwe moto hamwe nawe. Tugende cyane nushonje. Tuvuka agatumba kamwe aha, nanje hari umunsi Jama, nzobigamba. tugende basufungura. Cyane Apana ushonje. kugara mw'ivide. Urashonje wewe? Turazi ko Urazobinzanira ejo. ushonje. Jewe uno munsi nafunguye, ndigire muhira. Yo. Bayi kandi. Ahubwo rero Nimba mungu. Hey! Kamutwenga agenda kagarugara ku kunuze nyagusa ahubwo nasogeye kevi twibandanize sha tureka Bagafashe na afise ibibazo byinshi. Ariko wanje kugira ndakubona. Nawe umpiga genda umwana. Nturi umwana kuva aho mama yagutumiye. Nawe urazanye ivya mama mu mwanya aho mwagiye hajya mura uraza kumubwira amajambo ndazi ntabuze n'ivyo wagiye kumwereka. Je nta majambo namubwiye, yambwiye ati ko atevye genda umurondere afuma guha ivyo bintu namutumye ubizane, hanyuma nawe ashaka n'ivyo yantumye rero nabibutse kandi utabareke. Amabutike yose wabibutse? Nabibutse nyene. Amabutike yose. Nirwa ndayerera nkande nirusha nkande nawe ugenda ugende kubirondera. Ntayo mahera nje kuvyirondera. Nkande je Senti senti z'ijoro yani. Zasaku zawe rero uratangwe cyarige nkwana n'imvura we nimba mama yagukuye hehe ngira ndusangiye n'amaraso. Ntidusangiye n'amaraso. Ubwo n'urusaku rwawe ugira utangure ndakuzi. N'urusaku buri kanya wipendekeza imbere yatashe ijoro yagize ni umwana Senti ni umwana. Kandi mungaka kuko muri bakuru banje ariko umenye ko nanjye mfise ijambo. Nuko uguma wirokomboza none ushaka Senti umushakira iki? Senti yatashe sandi z'ijoro kandi Senti yasi umwana wo gucunga ategereza gutaha amasaha ashaka. Kazima twamuguruye kandi agataha kazima ataraye mu gahinga. Hajya urazeho mama bimenye ingene vyari kugenda. Reka nje kubirondera ndabe yuko ntabironka. Genda urondere. Genda kwanza wabibuze ino tugende ino tujanirane. Turako tutabironka ku mabutike. Genda ku botike nanjye mbandanye ntaha muhira ko tugenda. Tujanirane gusa tubirondera twese si uri. Amajambo shaburitse ibyaho gusa turagijana kandi tukabironderana mpaka tubironka. Ko ugusa hose. Ameze neza. Yego ndashima. Amakuru y'imisi. Nikugiye kwishuri kandi umunsi w'imwe ntitwiga. Uno munsi ntitwiga. Twiga. Navyo narindi. Oya no munsi ntitwiga. Kandi no munsi nyene mwiriwe ngaho. Amani. Namva yakubotike. Eh ni sawa. Amani sawa. Umu mwanya tukavuga. Turashobora kugenda kurondera ibyo mama yadutumye. Nyaruka tugende. Nkona nk'umunsi nzogukubita. Nuzoca utangwa kuzuranyuba kuko je ndi mukuru wiwawe. Fata akayo rutaye mu ntoki. Kubera uri umukuru wanje uca witwara nk'impere zo muci. Ah sawa. Zitagira abaziragiye. Nakubwiye barekurira ku musozi zikaja kurisha. Ubu rero turi mu rushana rende yo mu rushana. Mama rugenda. Dutahe mukobwa. Dutahe mukobwa. Sawa. Meze neza none. Dutahe mukobwa. Ndagukubita cyane. Nindamanze mvugane kwanza n'umuntu. Mvugana ivyo nivyo vyatumye utaronka ivyo mama yagutumye. Ndabimubwira muvyeyi. Umunwa wakunaniye ndatinda ndaza muhira. Ni sawa. Meze neza. Yego ndashima. Kari kaguma kananca gakobwa nimba mama wanje yagakuye hehe. Je sinzi. Birashika mu buzima. Amani umu mwanya tukavuga. Nta kibazo mwana. Anita. Je mfise ibibazo bibiri binyubakiye. Ibibazo bibiri. Nta kibazo numbwire. Ikibazo cya mbere. Ubwa mbere ndakubona. Naragize ikibazo gikomeye cyane mu mutima wanjye. Nasanze umuntu yoshobora kumvura umutwe hamwe n'umutima wanjye. Nasanze ari wowe. Kukuvura? Ego. Naho noneho bandi mu ishuri. Ibyigwa ari bigenda neza ndakubonye wowe. Ushatse kumbwira iki none? Anita. Nukuri genda gukunda kandi muri uno mujyi w'iwanyu. Shageze nawe umenyere ariko ndonse umukobwa nka wewe. Umujyi ntucyo ndawumenyere. Ya, je nta mujyi nokumenyereza. Kubera iki Anita? Ega ni wowe uwuzi. Ubona ubona ko nani minara ko arangana ibintu. Semani je ntabwo byoshobora gukunda kubera kirazira kurabira kundi umuntu ega ingendo wundi iravuna ushaka kumurabira. Anita reka kuvuga kwa Anita. Mama je ndagukunda Anita. Je ndagukunda nukuri rero. Unyemereje shayo. Anita, nyemerera basi mu rukundo, Anita. Nibyo ukunda? Kubera basi icyo ushaka cyose je nzokiguha. Nzora mbwira basi mama ndungikira amahera, kubera basi ndayaguha neza. Nuko je naragushimye, mfise irungu rikomeye, ndakuronse wewe irungu ryoca rihera. Anita, nyemerera basi. Anita, nyemerera basi. Sawa, nibwo nkunda, nta kibazo, buke buke nzobibona ko nkunda. Sawa, hama gace dutahana, kubera ari amahera yarasigaye muhira, cyo tuyarya jewe nawe. Tujane muhira? Canke ngende kuyatora muhira, cyo tujya ku kabari twinywere. Genda uyatore basi, uraza kundondera ku telefone ncanze manza ashike muhira. Sana navuze merci rero. Sawa, bye. Ariko chérie, jewe muri ino minsi usigaye untangaza. Kare wahora umbona ugatwenga ukanezerwa, ariko muri ino minsi usigaye ufise umujinya. Mama, habaye iki? Nta na kimwe cyabaye, none n'ubundi simba ndiko ndatunga ubushaka mwengere. Oya, nukuri we muri ino minsi ndabona menga wahindutse, wallahi. Wapi, sinahindutse rero, nta kibazo na kimwe kinahari. Ko menga usigaye uri umu sérieuse, usigaye uvuga utinyitse, kare wahora uvuga utwenga. Ushaka? Twenga bébé, ego runezereza uriko uratwenga. Ndiko ndacenga gusa. Ndiko ndacenga, nta kibazo. Mugabo nyene nari ndagukumbuye nyene, hahandi quelque chose urahazi nawe. Rero ibyo ku ishuri bizogenda neza, ntugire ikibazo. Ibyo ku ishuri bizogenda neza. Yego. Nzobigitaho buke, ariko ntukomeze ko ni ikibazo cya mbere dufise. Ikibazo ufise ni ikibazo nyabaki, bébé? Kandi si n'ikibazo, nibaza ko utegerezwa kugera kuko ubu turakuze. Oya chérie, jewe nukuri kw'Imana, jewe ndakwemera, waraye nta kintu na kimwe wombwira ngo ndagihakane. Vuga, bébé. Ndazi bugiye kuryoherwa cyane. Ngiye kunezerwa. Ubona ko mudasigaye haboneka neza. Usigaye ufungura ubu, warambwiye cagiye kutagifuza ama appétit, ubu nizere ko usigaye urya. Ahubwo mfise inda. Mfise inda. Inda? Ngiye kuronka umwana, kandi tuzobyara umwana w'umuhungu mwiza nka wewe. Chérie. None ndakubaza, ufise inda yande? Yawe. He, twari utamena. Banza undeke. Don't touch me. Acha kunigusa. Kubahane. Nta muntu atwara inda y'uwundi. Je mfise gwanje, nawe ufise gwawe. Okay, ufise imbanyi. Imbanyi. Ufise inda gwanje, ufise inda y'iwanje, ufise imbanyi irimwo umwana, kandi umwana w'iwawe. Umvirize wa mukobwa we. Ugende utware kuwari gutepana kuri jewe. Kubera je ntanda muranterana. Ko kabisa. Turazi neza kuva tugenda ko atawundi mungu turasubira kugenda. Yabaho nasanze ugikwiye. Ehe. Umva, wowe ntabwo wari bwigere ugenda gupfundura ubuseke bw'abandi n'ahandi hantu na hamwe utafundikiye. None nimba napfundiriye ubw'abandi, hari umunsi bari bwaze kuvuga yuko nateye inda? None nje namere iwawe, je ntanda ntera. Sifise iyo ndakujyana. Ubwo rukundo wahora umbwira kandi ko unkunda, yuko utompe batana ahandi nogira ngo uce utangura kunyihakana ngo nifise iyo unjana. Uno munsi birahindutse, nta rukundo ndagukunda, wapi. Urankunda. Yari ndetsani imena, ariko ndakina. Ndafise iyo ndagutwara. Barabambaye honyene, bampaye indaro. Ubwo rukundo wahora umbarira kandi iminsi. None tuvugane mu muti, ndagutware hehe? Mbese uzoduge ruguru none? Kambabarira, bantumye diplôme, ntibantumye umugore. Chérie, watangira mubyara. Nyine twari ko turayaga kamwana wa mama. Ndaba ni biki wa mukobwa? Ni biki? Niwo ndeka, ni biki? Uhamagara chéri umugabo we wanje, jewe ushobora guhamagara chéri umugabo wanje? Wabonye babinamu b'iki gihe? Jewe nabaye binamu wawe ryari? Nyine we nturi binamu. We kuvuka ruguru, nanje nkaba mvuka ngaha, papa wanje na mama wawe bavukanye ryari? Minani, bwiza ukuri. Bavukanye ryari? Ni mubyaranje. None ariko ndondera kwiga. Ahubwo. Si unkoze kwizo ntoki, ndakwereka. Umva, nimba ndi Ni biki? Ni biki? Ndamukubita, chérie, ndamukubita. Chérie. Oya, agatelefone kawe gusa ntukamene. Ah, ubahane. Ni biki? Niwo ndeka. Hariya sinari. Mubarire andondera kwiki, ndamukubita. Umva, reka. Ni biki? Ndamukubita. None Uzanye abantu kwizo ntoki baza kunywa. Aje no bareka mukicana. Wanje biwacu. Aje no bareka mukicana. Icyo utazi rero nuko mfise inda. Inda yande? Ico nico. Inda yande? Inda yiwe. Naje inda ngindayifise ni inda yinde yiki? Imbanyi. Yahe! None Eh, yahe! yahe kutankamara n'inda yande? Inde bayina kubera yumvise ari mubyaranje ubahane ubahane ubahane. Mwanda ushona. Iki. Uwo mwanda ushona. Iki, jewe heje nawe wehe. Nabaye muvyara wawe. Mubaze je nawe naramwe ariko Ngo ngaha arambesera. ubivugishe ukuri. Nukuri ariko arambesera. Niwe mutenda mbwiye ko ari Bayina ni mubyaranje. Muvyara wiwe wajyari. Je nawe hehe. Ko Yakunkanurira amaso mukanurire wenyene. Hehe je na wewe. Umva. Eh, Harya nyene uzi twama duhurira. Ariko Minani we nta n'isoni ugira kwe. Ariko arambesera. Ariko aragwenda ngo ndi muvyara we, muvyara we. Mukanurire, reka kunkanurira jewe. Kanurira Kanurira warahuye n'umwaku. Uriko uramparira. Jeho Je ni umwaku. Ari niwe uranuka si umwaku n'umugabo wanje. Umugabo wanje ukoko mbisa nigi. Madami, ehe, hari icyo nashaka kubaza. Kundabira hasi mbanze ndakubaza, mbega se wowe waravyaye nk'abandi bagore wewe? Navyaye nk'abandi bagabo. Ubona ndi umugore cyangwa ndi umugore? Burya wewe gufata uriya mwana nabi w'umuhungu wari iwawe, washatse gushika kuki wewe? Ubu rero n'umuboyi wawe wewe, n'umuboyi wawe ataziga mburumburu zawe, atagise c'umuhunguzi. Wa mugore we, aho nyene aho nyene. Sindi umugore, Nimba uri gende umugore ni inkumi. muri mbora bako bahamagaye inkumi woza n'ibere rigera ku mavi. Sha, n'umuntu umengo Ubona arasheshetse. bahamagaye abagore woza n'amazuru akunda n'umengo ni ikarato. Sha, n'umuntu umengo ni kumira Ubona nzoka. none mboromboro wowe ubona wovya nyoko wowe baravyaye iki? Rurya ruzinga ufise muri barya bana bose ntubona rurya hamwe duhuye norukanye kugira bamesure impuzu bakayikanya. Umufu ninukira wowe uri mu bakanyaga abandi ga wabusa. Urubona wowe wasanga nk'abakanyaga abandi. Ubusa n'ubwavyaye, ubusa n'ubwavyaye. Yarahombesheje. Yarahombesheje. Ibyo yakubyaye yivamo. Ibyanjye na Jamali ntibikuraba. Bari baherutse batora abahuza b'abarundi b'abakaritse. Ushinzwe iki muri karitse? Ushinzwe iki? Waje iwanjye kugabuza barabikwima. Nawe warakarondeye urakabura. Nako narondeje ndabura. Nuko gusa uriko urahonyaga ugateka k'abana. Niko ushinzwe. Niko ushinzwe. Birambabaje sako ushinzwe ariko birambabaje. Birambabaje iyagaze rero aho ushinzwe. Niyagaze. Iyagaze aho ubabara. Iyagaze wewe aho ubabara. Nzomufata uko ngomba kubera singi iwanyu wa mutimbwe wa mukoshiwe. N'ubuhuzu bwagucuriyeko wirirwa ku mabaro ureba abayeho nawe n'ababayeho neza. Niko kazi ushinzwe. Gendiyo. Urakagenda bukwireho, urakagenda raga n'amaguru. Ngende he? Ariko basha ndahuye n'igihuna caya amasa kweli. Ahubwo wanzindukiye. Wagihuna wenge mbanza kwanda gusubiremo igihuna cy'umukecuru ivaga givaga. Umupfu ninukira. Urya Mungu uramenya ko afise iwabo Jamali. Uramujyane kwa Wewe azoguhumira. Nimuruguhomera wewe. Naguma n'ivyinyo byakubaye imbere yo kugaruka kumbwira amajambo uza ufate ko gato wanza wiboroso ureka kunukira ubwo bugoye wirirwa uranywa wabusawe ingene kameze n'ubukanzu bukana nabwo bwagacuriyeko ipfura kihumira. Jambo uravyitse. Nishobora ko ariwo mwanya ndonse. Kubera ikintu nturi burigaya amasaha. None gashaka ko ariwo mwanya ndongeye no kwiga ryari. Kwiga amasaha nk'aya ndavuga ariko mugoroba. Kwitonda cyane. Boreka kwitonda ubwoba. Hapana ariko ntubwoba none nawe uragoba. Basi byabaye byose cyose cyabaye. Ndi ngomba kusaba imbabazi, jewe imbabazi ndazitanga ukinkorera bito naziguhaye. Ariko ntacyo gusa shanda ndabwire ko ndabikunda kandi urazi ko uri mubyara wanje. Kuba mubyara w'umuntu ntibibuza ko twakundana. Reka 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 ugereka ikihe mu kindi. Ugereka ingorane mu zindi. N'ibindemereye biramaze sinkene kwirwa ndaremerwa n'ibindi. Jamani ntubona niwemera ko dukundana aha mu rugo uzohaba neza. Nta kibazo na kimwe dusubira kugira. Naramaze kumenya ndashaka ndabe uko nyene. Nihagera ko ndahava nawe ko n'ubundi urazi nturaheza amashuri. Urabizi kandi byo kuba jama inyoka zironse. Kugira ngo nuwaba uri mu rukundo nanje, ndazi ko mama ataki na kimwe azogukoza, nta n'umuntu n'umwe azoshobora kuvugisha n'ijambo, kandi nzoza ndagufasha akazi buri kenshi cyose waba uriko uranzobigufasha. Bibaye ngombwa na mama nzomubwira aza bamukoze. Cynthia, reka kungerageza, reka kungerageza. Sinzi ko ndabyumva neza. Bireke, bireke, ibindi emereye biramaze, reka niyigire. Ivyo ntibikomeye. None umuntu iyo yikoreye ibintu bikamuremera cyane, aba ari ngombwa nyene abiture. Ivyo ni gukundana nanje uzoba uri kutura ivyo bibazo vyawe vyose ufise. Uri umwana w'umuco, nizo mukundana. Jewe reka, je ndigorewe, nifitiye ibibazo by'iwanje. Ubu nari nironkeye akanya ko kwiga, nta kanyene ndose. Hari naho n'ibindi ndiko ndiga ntazogenda nuko nabikora. Jama, ndakwemeye ko utoja kubikora, ariko mu gihe wemeye ko dukundana. Wemeye ko dukundana, tuja gukora. Wemeye ko dukundana, uzoba umwanya wo kwiga. Wemeye ko dukundana, uzofungura neza, ntuzosubira kuja kwisangira, tuzosangira ngaha ku meza. Nzobaho uko nari mbayeho, nzobaho nabi, mugabo mve kubaho. Jama, ndagusabye wibagira ibintu byose vyakubayeko byose. Jama, aka n'akandi kajya kukwereka ko ibintu byose. Bireke, nta byansi, ntacyo nkeneye, ntacyo nkeneye. Basi ushatse kuvuga ko je ndi mubi, utoshobora gukundana nanje? Ntacyo nakubwiye. None kubera iki wazi? Ibyo nibyo uriko, reka nige, reka ibyo bireke, bireke. Jama, kubera iki none utanyumva? Kubera ko udashobora kumva ibintu mba ndiko ndakubarira iminsi umuntu wicisha amatwi, wirabisha hirya no hirya. Cynthia, n'ibiki? Umva mama, uyu mungu urabona igihe tumaze imisi dukundanye, ndatanga akana ndatangiye kunyihakana ko inda atari Jewe? yiwe. None ninde twahora tugendana? Urafise inda ya Jamari? Ndafise inda kandi ya Jamari. Nibyo. Senga, ije nawe ntabwo twigeze dukundana n'ubu. Mama, tumaze tugokwegera amagi ugashiga turaryamana. Jewe Wigira intama. dukundana wewe. Numva twarigeze dukundana. Mama, njo tumubona agomba ngo agomba kugwa kunda kugira ayikorore. Sinabyumva. Yemere. Wowe wawe ujya kumutendora murebye mu maso. Kuvugira basi ugumye uyihakana. Nararaba, waramuravye mu maso. Raba neza mu maso. Warahutse uratera senta wanje. Mubabarire mama. Hora. Changa. Changa. Njama, ntiwabyemera nikoga bakakureka. Hora. Mubabarire mama. Hora. Changa. Changa. Njama, ntiwabyemera nikoga bakakureka. Soka. None mama, Uzi ikintu nakwicisha? Byarandenganya, si jewe. Kuri impuzu, kuri impuzu, tukazajya. Kuri impuzu, nyaruka. Nyarutse, kura! Kuri iyo mpuzu. Uzi ngomba ndagukoresha. Kugira kubabarira. Ibyo utigeze. Senge, nayikuye. Sanye nayikuye wambwiye. Njama, twemera n'ingoga. Ndakubabariwe na wowe tukimara manje kura n'abantu. Ati manje, uma ngaho. Njama, ntiwabyemera nikoga kugira ngo mama kuko mama wakakubyemera akadubona. Tora, tora. Tora. Nawe ngaha. Yo, nyarusa. Mama, arabyemeye ariko arakakubyemera. Ngo mu matwi washengewe. Ibi byose si uriko urabinteza. Tera duza. Duza amazi zamura. Nyarusa. Ndakwica. Duza. Duza, nyaruka. Duza. Agapfu. Duza mpimbiri. Duza. Duza, ibyo byose ntibiri kurabigirwa, ntiwabyemera n'ingoga. Duza. Reka ndakumarire rero. Nzogusinyira. Ego kwe uko mama arezwe gutya, reka mbanze ndara mbe ndakubaze wewe. Jama, senge, ndakubaza ikintu kimwe. Wibaza ko ari wowe wari mu gisoda, ari aho kuza guforomera abantu? Ikindi naco, urazi ko uyo gukora n'abo bakobwa bawe. Ndacyamuhana. Wakoze iki nawe? Wakoze nkaterera abana inda. Iki? Yamuzanye ngo atere umukobwa inda. Waramufashe amaguru ane. Ja. Ngaho niyo misiyo murimo. Utagenda ubyuka. Iyo ndawa yiteye. Mwarabonye yuko bibereye yuko umuntu uwo ari we wese je nari nzi ko ngaha muri ubu rugo naho umuntu uwo mutera inda nta kuntu ushobora gukubita umuntu, noneho uri kumukubita ukuguru niyo yose aza kuye akayitwara. Muri uru rugo rero wabonye ariho abaza bakabyara bakagenda. Eh? Bone ko rwitaha. Muza mwareba misiyo na musaza wawe aza kunyanyiriza umukobwa. Warabonye yuko itongo rya musaza wawe atari hari. Yo, nawe we yagenda ntuba wamurungika akaza ahereye uwo mukobwa. Iyo bari hari haba iwabo. Urabyumva neza. Rero hari misiyo. Ntukagaye aho wavutse ngo nukuri ngaha mw'iki gisagara naje ndakirimwo nubwo nataba natwaye, mugabo ntibikenewe yuko uri kuza gufata umwana w'umuhungu umugira uku ngo yateye inda igihe yayitera waramubonye wewe. Ikibazo kirimo. Kabisa n'uba mu gisagara iyo bamenya ngo umenya mu gisagara. Navuze ngo ahari abagabo ntihagwe Imana, muhagarike nibike muriko murapfa. Haguruka nawe, haguruka. Ndabona iwanyu murazi kuyanga, ntangane zihara cyangwa mucura murazi kuyanga. Ndabizi. N'inkoko z'ubunikizi Urabona kirwaye. nyoko agize musaza wanjye, urabibona? Nguyo. Nguyo. Muhoze niwe nterenda umwana. Yete Cynthia. Akabera kwikwega, yikwega nk'umusiba ngo Mama, no. None muhungu niwe wamuteye. Ararengana. Anyanyonyo, niwe wayimuteye rero. Mama, jya urazi ko nakunda kuvuga ukuri. Cynthia, ingo uvugisha ukuri ndagusabye. Ingo. Utangura kuvuga ukuri. Utangura kuvuga ukuri. Abasaza banje barababwiza uko ari icyo bizi. Bivuga ko wabimbariye. Ndaguhonda niba ari byemewe. Muhondera kwa muhonda. Aha muriko murandenza urwango, ndi umukwe wanyu nta n'isoni mufite. Mama, uri umukobwa. Jya urazi ko None. nakunda kubesha mu buzima. Kandi ndazi ko ndi umwana wemera ngaha mu rugo. Vuga rero. Mama, Cynthia, uyu Cynthia uyu agendana n'uyu. Ehe. Ega kwa Manzi ureke. Umukwe kandi kimuzanye. Jewe tuvanye ku ishuri yaraje kugira muvugane ivyerekeye iyo nda niyiwe. Ubu yaragiranira ubugenzi. Senge! Asha uyu munsi duha umva. Uyu munsi turabisubiramo. Urabona inkoni zose n'amabuye wikoreje musaza wanje? We aha. Ndasabye imbabazi. None inda yari yuyu. We dufite urona. Kunya wakubise musaza wanje ukamubona Mugabo muri nkuba. Uyu. None. We aha. Oya rero. Jewe hano kuki? Baje mbigiri. None oye, none muriko murajyana nkuko. Ubona novuga iki? Ngaho ratambwiza ukuri, inda ni iwawe canke ni Jewe inda ni rwanje. Aha. Nanjye ndabizi ukuri kose. Iki? Yari yanyihakanye jambo Mama. ryanje cyangwa Utujini, udushetani muhira. Uko nyene niko byagenze. Niko byagenze mama. Yagombye gusa kumubwira nabi kugira umwirukane. Kunuma kwawe nta Ariko Urabona amakosa gasente unkoresheje. Shaje yindi usanga ariko atari rwanje ndigiri. Urabona amakosa unkoresheje gasente wewe. Ndagusabye imbabazi. Ndabuhera he ndabusaba ikigongo. Nimureke kunzanira impuzu ziwe twigendere. Ndabona iyi nzu yanyu itarimo ijini irimo mayimuna. Munzanire impuzu. Mwana mbabarira tubisubiremo mu muryango. Yewe ntabyo, reka ndamujyane ku gatumba hariho mugabo ndakubwiza ukuri n'Imana ntizopfa ibababariye. Shaje naje ndasubira ku gatumba baraye. Nzanira impuzu ziwe nzanira nigendere. Wewe ikigo nyaruzi uje kunzanira impuzu ndamujyane. Kuva kera narabivuga. Mubona wewe turabiheza neza. Turabiheza. Uramara amaje mu muryango wa Cynthia wewe. None. Mama naze kunyira. Eka. Oya je nawe nde waraye naho njya Ingwa wa muhungu we, ingwa. None. Usigarane ugumane umugore wawe. Aha oya reka abantu barinze bamubwira ugatari wowe muteye. Je nanjye ntibataramba. Nguyu nawe kubita ngo kubita umuhungu wawe. Nguyu fata kubita. Umukwe wamubonye w'ukuri. Ngaho nawe gira nkuko wagize uwundi. Nzaniza muto wa mukobwa wigendere. Nzanira nje kuvuza. Mbabarira. Mbabazi. Nyama nagusabye imbabazi. Mwibutse kuyora mwasheshe baje. Mpereza sha, mpereza. Jam, hosh. Tugende. Oya, nimuziga ngaho bombamba, nimuziga ngaho mugende mutujyane. None reka basi yoge amazi. Iwanyu Bamaze ntaho mu utwaza nde? Gumana mugore wawe na nyoko bukwe. Hose nawe tugende. Aho tugende urambarira kwibarabara wowe nawe yuko uzopfa umwege. Urambarira kwibarabara. Reka tubereze mu muryango. Basi uzogaruke ejo udutemberera ntubwire. Mu gisigarana. Hosh. Urambarira kwibarabara aho tugende. Reka yambare mu rupangu ntumare amaze mu babara. Reka ndakuzanira isengero yawe. Mama, gusa urabona ibyo wagira ko atari byiza, urabona ibyo wagira ko atari byiza, urabona ko azize ubusa. Ni jewe ganza. Mwene wanyu niwe yampenze. Cyangwa indesigwa. Yanarangubwiye ko ufite Ninjye ni y'ubu yamara ntibigeze bagendana. Bayine mabukwe je namubwiye ati banza ureke nipange, aravyanga. Nzanira ishakoshi yawe ya mwene wanyu. Ndabi. Mama, nanuca umwirukana nawe acajyana. Vugisha ukuri. Ntiwogenda nawe mu nzu ugumeyo. Aranyica mama, yonyicirayo. Akwicira kuca wiyugarana mu cyumba akwiciriye. Ingo nimbi ndari kwanje nyoko nabonye menga ni nkuba. Imbere ya mama basi tujya. Iki iwacu sikoko. Mwabikoze cyo none mushiye mujyana musabe ikigongo uzogenda witeguye. Nta kigongwe tora. Muhungu. Muhungu. Sa. Tora. None mabukwe. Nimba. Mabukwe jewe nta kibazo, mabukwe je nta kibazo, ariko ikibazo kimwe. Tora. Ungabira isafuriya imwe. Ko ntabiwabo. Ungabira. Kubarira Anita. Reka nivugire. N'ishavu nifite. Reka nivugire. Mabukwe Uzoza mbiriza. kuvuga uwundi munsi mvira. Oya, yo nibiki? Murambiraho. Oya, none simvuga. Ntagutarukire. Oya, Uramutwara ntawutwara. Je ndamutwara mugabo. Genda n'ubundi barya. Oya mabukwe naba ni bido. Ugende. Kubera muramaramaje. None se ugenda kurongo. Uzibagirwa ko ni nyoko wawe. Nawe tuzohura mu bana basa mudugana ruguru avuka ruguru. Hora ndareka kumena umutwe. Ntuzibuka ni n'urupangu. Uzoreye nk'ubwishwe. Nawe umukobwa wawe ndamutwaye. Umumugabiye ku buntu hoho. Nzovuga iki mu muryango? Ko nari mpatswe kwica umusengezana wanje. Ngo narabyaye.